Sisorartartut pingasut Nuup eqqannguani qaqqat ilaanni ukkusissami sisorartillutik apummik ullumi sisoorfigitipput. Adam Kielsen annilaarsimaqaaq. Taamatut matooqatikkaanni eqqarsaatiga siulleq anersaartorusunnaq ilami minutsipajaarsuunak kakattarnikuugama qaniga apummik immerujoqattaarlunga anersaartorsinnaanaga. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, qulequtarisarput kingusinnerulaartukkut tikissavarput, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut naalakkersuisup assigiiaanik oqaaseqaqattaarnera. Utoqqatserpunga. Naalakkersuisup assigiinngiiaanik oqaaseqaqattaarnera tatiginassusaanik apeqqusiisoq aalisarnermut ataatsimiititaliamit isumaqarput. Tallimanngormat tusagassiuutinut nalunaaruterpassuit assigiinngitsut aalisarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata erseqqissareeraalu tamanna paasinarsivoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliap tusagassiuutinut nalunaaruterpassuit aalisarnermut naalakkersuisumut isornartorsiuisut tallimanngormat saqqummiunneqartut oqariartuutaat paasinarsipput. Naalakkersuisup innuttaasunut aammalu Inatsisartut sinniisaanut ataatsimiititaliamut nassuiaasarnermini aamma oqariartuutitsineq qitiusoq, illu qanoq imminnut naapertuutinngitsunik marlunnik oqartarnera taanna ilungersunartutut isigaarput. Aalisarnermut naalakkersuisoq Sermitsiami februaarip 15-ianni saqqummersumi uani aalisapiluttoqarnerarpaa ataatsimiititaliamilu ilaasortani apeqqutigineqarmat aalisapiluttoqarnersoq naalakkersuisup taamaattoqannginnerarpaa. Taamatullu qaleralinniarneq piujuaannartitsissutaasinnaasoq naalakkersuisup ataatsimiititaliamut oqaatigeriarlugu qaleraleqassutsip navianartumi inissisimanera Sermitsiamut oqaatiginera ataatsimiititaliap erseqqissaqquaa. Nassuiaaqqusivugut taakku arlaqartut imminnut akerleriittumik naapertuutinngitsumik oqariartuutigineqartartut nassuiaqqullugit. Ataatsimiititaliamit tusagassiuutinut nalunaaruterpassuit nassiunneqartut paatsiveerussimasutut isikkoqalersitsipput. Siulittaasuatali ataatsimeereersimalerlutik paaseqatigiissimaneqarput. Ataatsimoorpugut ataatsimiititaliami. Taannalu ataatsimoornerput aamma manna oqaatigerusuppara. Ataatsimiititalialli naalakkersuisumut iluaaginninnera arlalinnik peqquteqarpoq. Aalisarneq pillugu isumalioqatigiissitamut suliakkiissutissanut ataatsimiititaliaq ilassuteqarsinnaasoq naalakkersuisup neriorsuutigisimavaa. Sulili ilassuteqanngitsut suliaq piareerneqarlugu avammut saqqummiussimallugu. Taama pisoqarnera qoqassiinerusoq ataatsimiititaliap naalakkersuisumut apeqqusiinerminnut tunngavilersuutaasa ilagaat naalakkersuisumulli tatiginnikkunnaarnerlutik erseqqissumik suli oqaatigiumanngilaat. Tassa taakku oqariartuutit apersut ujartukkagut akissutaat taakku utaqqivagut qanoq ataatsimiititaliap ingerlariaqqinnissaa. Aalisarnermut naalakkersuisup aalisarnermut ataatsimiititaliamit marloqiusamik oqalunneqarneqarnera pillugu oqaaseqartikkumagaluarparput tusagassiuutinulli nalunaarut maanna suliarineqartoq saqqummiunneqareerpat aatsaat oqaaseqarumavoq. Aasianni piukkunnartunik sulisussaaleqineq pissutigalugu ernisarfik matuneqarallartussanngorpoq siullermik ukiumi ataatsimi matoqqatinneqarallassalluni. Aalajangiinerup ernisussanut ilaqutaanullu kingunarlungaatsiarsinnaanera ernisussiortut kattuffianit maluginiaqquaat. Aasianni ernisarfik juunip aallaqqaataanit ukiumik ataatsimik matuneqassaaq. Tamanna ernisussiortut kattuffiata ernisussiortup Ane Schürmannip ernumanartoqartippaa. Sapaatit akunneri arlallit imminnut najortannginnissaat sivisuvoq, angajoqqaatut meeqqallu piffissaanut siullermut kingunerusussat ernumanartoqartippagut. Meeraq inuunermini aallartinnerlukkuni tamanna inuuneranut sivisuumik kinguneqarsinnaavoq, Ane Schürmann oqarpoq. Ajornartorsiulli sulisussanik eqqortunik ernisarfiup pitsaassusissaanut piumasaqaatinut naammassinnittunik pissarsisinnaannginnermik aallaaveqarpoq. Ernisarfimmi pilaalluni ernisitsisinnaasumik erninermilu aanaalernermik passussisinnaasumik nakorsaqartussaasoq peqqinnissamut aqutsisoqarfiup KNR-imut paasissutissiissutigaa. Peqqinnissamulli aqutsisoqarfimmi nakorsat qullersaata Berit Bjerhan Bjergip ernisussiortut kattuffiata ernumassutaa paasilluarpaa. Vi anerkender bestemt, at der kan opleves uheldige ting ved det, at man er nødt til at rejse for Erniartorluni aallartariaqarnermi nalaasinerluttoqarsinnaanera paasilluarparput. Illuatungaanili aamma assersuutigalugu pilaalluni ernisitsisariaqalissagaanni taamaasiortoqarsinnaanngippallu aamma kinguneqarlussinnaavoq. Taamaammat pitsaassutip sorliup naammaginartuuneranik qinersineruvoq. Hvilke standarder, der sættes op i forhold til, hvad man synes er et tilbud til de fødende, der kvalitativt er godt nok. Aasianni ernisarfiup juunimi matugallarnissaa politikkikkut suliaqartunit qisuariarfigineqarpoq. Peqqinnissaqarfiullu inissisimanera pillugu nutaamik eqqarsartoqarnissaa taamatullu ataatsimiititaliamik misissuisussamik pilersitsisoqarnissaa tamarmik kissaatigaat. Maani Aasiaat napparsimmaviani ernisussaagaluit sumiiffinnut erniviusinnaasunut allanut juunimiit erniartortalersussanngornerisa innuttaasunut paasissutissiissutigineqarsimannginnera Kommune Qeqertaliup borgmesteriata paasiuminaatippaa. Uanga piviusuutigivara suleqatissat qaninnerpaatut kommunilluunniit ilisimatinnissaat paasissutissinnissaat pingaartinneqarneq ajormat. Tassami una pisoq massakkut tusagassiuutitigut tusartarput sulisut jordemoderit peqatigiiffiata oqaaseqarneratigut. Aasianni ernisarfiup matugallarnissaa kiisalu siunissaq pillugu oqallittoqartariaqartoq borgmesteri isumaqarpoq. Isumaqarpunga politikerit tunniutiinnaratik siunissaq ungasinnerusoq isigalugu massakkut oqallittariaqalertugut qanoruna nunatsinni erniffiusinnaasut ikilisaannarnermik pitsanngorsarniarigut. Aamma naleqartitat suuneri eqqartorneqartariaqalertugut isumaqarpunga. Aasianni ernisarfiup matugallarneqartussanngornera peqqinnissaq pillugu kattuffimmiit aamma ernumanartinneqarpoq. Taamaattumik peqqinnissaqarfiit pillugit ataatsimiititaliamik pilersitsisoqarnissaa kattuffimmiit kaammattuutigaat. Det viser jo, at man har svært ved at fastholde Sulisussanik piukkunnartunik nassaarsinnaannginnerup ajornartorsiutaanerata tamanna ersersippaa, ajornartorsiutaaneralu unammillernarpoq. Peqqinnissaqarfimmit neqeroorutit arriitsumik matujartuarnerinik aamma takussutissaavoq. Tassami peqqissaaneq tamani assigiittussaaniaraluartoq assigiinngitsunik neqerooruteqarneranik kinguneqarpoq. Den bliver uensartet sådan. Peqqissaavit qitiusumut aaqqissuussiffigineqarnerat nalilersuiffigisariaqalersoq Inatsisartunut ilaasortap Aqqa Samuelsenip kissaatigaa. Peqqissaavinni sulisussanik pissarsiniartarnerup allanngortinnissaanut eqqarsartoqartariaqalersoq aamma siunnersuutigaa. Nuna tamakkerlugu peqqissaavinni sulisussarsiortarnermut periusissiamik suliaqartoqartariaqarpoq. Tassungalu tunngatillugu aamma eqqarsaatersuutigisariaqarparput, aamma Naalakkersuisut eqqarsaatersuutigisariaqarpaat avataaniit pissarsiortarnitsinni pikkorinneruffeqartariaqarnerput, taavalu aamma sapiiffiginerusariaqarparput nunat avannarliit aallaaviginnarnagit, taamaattorli aamma nunarsuatta sinnerani aamma alakkaamasaqalaarnissaq aamma pingaartutut uanga isumaqarfigivara. Aasianni ernisarfik aasarumatuppat nunatsinni ernisarfiit tallimaannanngussapput, tassa Sisimiuni, Tasiilami, Qaqortumi, Nuummi Ilulissanilu. Aasianni ernisarfiup atorunnaarsinneqarallarnissaanut apeqqutit assigiinngitsut akissutissarserusullugit peqqissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsen oqaaseqartinniaraluarparput, saaffiginnissuterpulli ullumi akineqanngilaq. SIK Namminersorlutillu Oqartussat sulisut aningaasarsiaasa qaffannissaannik isumaqatigiissuteqarmatali qaammat qaangiussimalerpoq. Aningaasarsiaqarnerulertussalli suli qaffaammik takusaqanngillat. Taamaammat SIK-p immikkoortortaqarfii utaqqikatapput, siulittaasorli utaqqeqqilaaqqaaqqusivoq. SIK Namminersorlutillu Oqartussat aningaasarsiat pillugit isumaqatigiissutaat naapertorlugu ilaasortat agguaqatigiissillugu akissarsiaat 2 koruunit 15 ørenillu qaffassapput. Taakkualu immikkoortortaqarfiit takorusulerpaat. Tassa utaqqikatapput siornali aallartinnikuugamik isumaqatigiinniarneq ukioq manna februaari tikillugu, Maniitsumi SIP-p siulittaasua Elisa L. Hansen oqarpoq. Namminersorlutik Oqartussani isumaqatigiissutit pillugit allaffimmi pisortaq André Guttesen isumaqatiginninniarnerit pillugit KNR-imut oqaaseqarumanngilaq. Suliarli ingerlanneqarpaa. SIK-p immikkoortortaqarfiisa utaqqikatannerannut siulittaasoq paasinnippoq utaqqeqqilaaqqusillunili. Tamatta utaqqikatappugut, kisianni tassa SIK-mut tunngatillugu SIK-minngaanniit pingaarnerpaajutipparput torersumik pitsaasumillu taakkua naammassineqarnissaat, Jess G. Berthelsen oqarpoq. Siumumit Karl-Kristian Krusep Partii Naleqqamiillu Jens Napaattuup piniagassanik aalajangersimasunik killilersuinerup atorunnaarsinnissaanik siunnersuuteqarput. Inuussutissarsiutigalugu piniartut qilalukkat qernertat, qilalukkat qaqortat nannullu decembarimi januaarimilu pisaat pisassiissutaasunut naatsorsorneqartarunnaassasut Karl-Kristian Krusep siunnersuutigaa. Jens Napaattuup Ittoqqortoormiit Avanersuullu eqqaani aarrinik nannunik qilalukkanillu qernertanik qaqortanillu pisassiissuteqartarnerup atorunnaarsinneqarnissaanik misissuisitsinissaq ujartorpaa. Siunnersuutilli tamarmik Naalakkersuisunit itigartitsissutigineqarput. Taamatut iliuuseqarneq maannakkut siunissamilu kinguaariit atuisinnaanerat killilersorsinnaagaat, Jeremiassen ilaatigut allappoq. Pilersaarutit malillugit siunnersuutit taakku marluk Inatsisartuni apriilip 11-ani suliarineqassapput. Qulequtarisatsinnullu. Sisoqartartut pingasut Nuummi ukkusissami sisoqartillutik aputip sisoorneranik ullumi eqqugaapput. Misigisassarsiortitsisartoq Adam Kielsen sisoqartilluni apummik sisoorfigitippoq. Nuummi qaqqaq inunnik majuarfigineqakulasoq ukkusissaq pissanganartorsiortitsivoq. Tassami Adam Kielsen ikinngutini marluk peqatigalugit maani ukkusissami sisoqartillutik apummik sisoorfigitippoq. Eqqortippunga lavinimut pullattartunga nammattanga amunaguluunniit angumerisinnaanagu. Taava qaqqakkut nakkakattaqatigerujoorpara una aput matoortillungalu naqqani. Adam Kielsenimullu misigisaq sakkortusimavoq. Taamatut matooqatikkaanni eqqarsaatiga siulleq tassa anersaartorusunnaq ilami minutsipajaarsuup nakkakattarnikuugama qaniga apummi immerujoqattaarlunga anersaartorsinnaanaga. Qatserisartut pisimasoqarfik taanna ullumi misissorpaat, aputillu sisoornissaa annertuumik aarlerinartuusoq nalunaarutigalugu. Adam Kielsenilu siunnersuutissaqarpoq. Eqqumaniassuutit pisunnerlutit, ammavallaani pisunnaveersaarlutit, tupinnaqaaq apusisooraangat ilimagisaminngaanniit takinerujussuarmik ingerlasinnaavoq, sangusinnaavoq. Taamaattumik pisukkuit qaqqap ataatigut soorlu qooroqarpat. Tassani uninnganaveersaassuutit, nakkutiginiarluaqqissaassuutit sumiinnerlutit, sukkoornerlutit. Adam Kielsenip peqatigisai Adam Kielsenilumi qujanartumik annertunerusumik ajoqusersimanngillat. Nuummi issanngiarnerup kingunerisaanik aputip sisoornissaa aarlerinartorsiortitsimmat innuttaasut qaqqaliaraangamik mianersortaqqullugit Kalaallit Nunaanni Politiit kaammattuipput. Sri Lankap ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuiffiujuarnera pisortat qatsulluinnarpaat. Kokainilu 2016-imi 2017-imilu arsaarinnissutigineqartoq imerpalasunngorlugu aserorterneqarpoq. 769 kilos and 464 grams of solid. Kokaini 769 kilo aamma 464 grammit maani imerpalasunngortinneqassapput. Colombo Chief Magistrate and Mount Lavinia Chief Magistrate. Thank you. Ikiaroornartulerisullu aamma ikiaroornartumik atuisut ikilisinniarlugit toqumut pillaasalernissaq Sri Lankami præsidentimiit eqqunniarneqarpoq. Sri Lankamimi toqumut pillaanerit atuutsinnagit inuunerup sinnerani parnaarussisoqartarnera ukiuni 43-ni atuutsinneqarpoq. Inatsisinik unioqqutitsilluni ikiaroornartumik atuisoqartarnera unikaallatsinniarlugu toqumut pillaasoqaqqittalernissaa pisariaqalersimavoq. Inatsisitigut periarfissaqareerpoq atorneqannginnerali pinerlunnerit amerlanerulernerannik nunamilu ikiaroornartup siaruaanneranik kinguneqarpoq. Toqumut pillaasarneq ulluni tulliuttuni atuutileqqissaaq. Nepalip kujataatungaani sapaatiummat siallerujussuarluni anorersuarnerani inuit 28 ajunaarput. Inuillu hundredelikkaat ajoqusersimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunap immikkoortui Nepalimi aamma Parsami nunaqarfiit eqqugaapput. Annaassiniartullu ataasinngornermi apuunniarsaripput. Ajoqusersimasut ippassaq ataasinngornermi silap qatsuuminerani qulimiguulli atorlugit napparsimmavinnut apuunniarneqarnissaat naatsorsuutigineqartoq nutaarsiassaqartitsiviup ilanngullugu allaaseraa. Una kigutilissuaq toqungasoq Sardiniap sineriaanut tipisimasoq nassaarineqarpoq. Nassaarineqartulli naarmiui tupaallaatigineqaqaat. Tassami puussiarsuit qassutit allallu katillugit 22 kiilut nassaarineqarput. Plastikkilu taama annertutigisoq nassaarineqarmat Italiami avatangiisinut ministeri Sergio Costa ernumavoq. Ilumut suli inoqarpa uuma ajornartorsiutaannginneranik isummersortunik? Isumaqarpunga ajornartorsiut una piaartumik iliuuseqarfigineqartariaqartoq, ministeri Facebookimi quppernermini taama allappoq. Kigutilissuaq sumik toqquteqarsimanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Toqqutaami misissuisoqareerpat aatsaat paasineqarsinnaalissaaq. Suliniut Nannup Nukinga nukivut inuttut nukittuffiit takuneqarnissaannik atorneqarnissaannillu siunertaqartoq Ilulissani ulluni makkunani ingerlanneqaleruttortoq takuniaaffigaarput. Helikopteri illertullugu taava mærkettaallugu piltuugunersoq. Nukiit pineqarput. Inuttut piginnaaneqarfigalugit nukittuffigisat. Ilulissani tassa tuliasinnaarput. Piltuugunersoq. Nukittuffigut ataatsimut maani katersooriarpagut immikkut allattoriarlugit taava imaattorniarpagut. Katinniarpagut. Taava pilersitatsatsinnik pilersititsivugut taakku aallaavigalugit. Suliniut Nannup Nukinga nukivut inuttut nukittuffigisanik Ilulissani perorsaanermi ilinniarfimmi takutitsiviusussaq ulluni makkunani piareersarneqarluni aallarteruttorpoq. Eqqarsaatigalugu soorlu ulluinnarni saqqummertartut sanngiiffippassuit, ajortorpassuit, taakkunannga sanilliullugu uagut allaanerussuterput nukittuffiit ukkatarivagut. Taava suliffeqarfiit assigiinngitsut suleqatigalugit 12. aprili takutitsisussaapput nukittuffinnut attuumassuteqartunik. Inuttullu nukittuffigisat ullumikkut eqqartorneqaleruttorput. Sungiusarfiullu immikkoortortaqarfiisa ilaanni najugallip Salik Nielsenip suut nukittuffiginerlugit ilisimalluarpai. Qulimiguullimmi tusaaginnarlugit ilaatigut suussusersisinnaasarpai. Tassa taanna Air Greenlandip pigivaa Bell 212 nunaqarfiliartaatsinnik taasarpaat. Suliniut Nannup Nukinga nukivut Sisimiuni siorna aamma ingerlanneqarpoq. Det er et projekt, som handler om Suliniut kalaallit inuusuttortaasa nukittuffiinik takutitsiviusussaavoq. Festivalertitsinikuuvugullu Kalaallit Nunaata nukinga takutinniarlugu nanorujussuartut isikkulimmik pappilissanik atortoqarluta sanaatigaluta. Jamen, i den her container, der har Uani containerimippoq Nannup niaqua Ilulissallu. Aamma atortut allat assigiinngitsut. Nanorujussualiaasimasorlu suliniutip ingerlanneqarnera naggataarutigalugu perorsaanermik ilinniarfiup silataani aprilip 12-ianni festivalertitsisoqarnissaani ilaatigut takusassiarineqassaaq. Suliniut Nannup Nukinga nukivut Ilulissani suliffeqarfiit assigiinngitsut peqatigalugit perorsaanermik ilinniarfimmi ilinniartut aamma peqatiginerisigut ingerlanneqarpoq. Tamakkuupput ullumi marlunngornermi takutissinnaasagut. Nuummi silataqqama anorersualeruttorpoq, anorersuarlu sumut ingerlaassanersoq imaluunniit silassamik ilimasaarut aqagumoortoq tusarusukkukku Olivia Iviup tassuugu saqqummiutissavaa. Uagut aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.